Gua mesen dong. Kenapa? Apa kek? Mau mukanya dulu dong. Apa kek? Mau saingan sama sepatu gue. Mas, masih inget nggak kalau deketin cewek yang lap lip lup gitu? Ah iya. Iya. Jadi kita langsung cewek nyumnis nyumnis. Apa tuh? Senyumnya manis. Mantan ibu. Terima kasih, terima kasih. Iya, akhirnya. Nih, lu 3 tahun nggak ketinggalan gua, gimana kabarnya? Gua sorry, gua nggak bisa nerusin. Masih sering nongkrong sama anak-anak? Udah nggak nongkrong gua. Kenapa? Ya udah nggak mual-mual sih. Ya. Maksud gua tuh, lu, aduh, payah doi. Gua lebih baik cari sampingan, gua pikir. Sampingan lu apa sekarang? Ya inilah. Ini. Nyapu. Ya, tapi gua tetap idola gua kalau sama cewek, gua seneng pinggul yang besar. Enak. Kok bisa? Iya, jadi kalau ini ntar kalau udah rumah tangga, itu gampang. Punya anak tinggal nyangkutin doang, jeglek. Iya. Ya udah, ini udah lama juga ya, bener ya, udah lama. Aduh. Waktu itu terakhir kita di mana, di Honolulu ya? Ono gua. Di Maroko. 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 Mau Maroko suku enggak Maroko. Dilarang Maroko di sini. Enggak. Lu kalau nggak ngerti jangan nyambung. Maroko tidak. Enggak ngerti dia. Pesan apa? Pesan apa? Enggak, entar. Pesan apa? Ini nggak sopan nih orangnya. Ini kayak pangikan lu, emang gua kira laler. Kebut. Kalau nggak kayak ginian. Buset, teh kasar amat. Gua kalau cewek kasar nafsuan gua. Iya, Mas. Lu belum pernah ngikut gua ya? Belum, apain Belum ya? juga nggak ada duitnya. Gua heran, gua hidup dari dulu dihina orang mulu nggak pernah bagus. Kasihan, kasihan. Kasihan. Gua ke kampung kalau begini caranya. Udah terima aja. Mau makan bakso sisa. Saya mau yang baru. Lu belagu lu, orang-orang dagang es lu makan air raksa lu jual. Ya lihat aja. Gua denger-denger lu sekarang ngomongnya pakai jack-jack gitu. Iya. Emang lu udah main geng? Hah? Hah? Apa sih begitu? Nyuci lu? Hah? Mompa. Oh. Main di bengkel maksudnya. Iya. Sering masih nongkrong sama anak-anak gitu. Wah, gua kalau udah nongkrong 3 hari nggak pulang. Wah, nggak pulang gua. Beler sih masalahnya ya. Kontrakan rumah habis. Tato masih ada tato? Tato gua waktu itu gambar 3. Cap gayung 3-3 yang silang. Gua gitu kena hujan patah. Udah doi, udah sekarang udah insaf syukur. Gua alhamdulillah mendingan gua sampai biar sedikit yang penting halal. Benar. Itu. Makanya kalau gua di mana-mana nih kan tuh. Iya, benar, jadi istilahnya pahala. Udah yang dapat apa aja nyapu? Nyapu keliling. Wah, gila gua pernah dapat emas lu. Emas. Gila. Emasnya emas apa? Begitu gua masukin di sini nggak muat. Mas Mario. Lagi Mas Mario. Apa? Dong, gua mesen dong. Kenapa? Apa kek? Mau mukanya dulu dong. Apa kek? Mau saingan sama sepatu gue. Mas, masih inget nggak kalau deketin cewek yang lap lip lup gitu? Ah iya. Iya. Jadi kita langsung ngeri cewek nyumnis nyumnis. Apa tuh? Senyumnya manis. Iya. Lekit lekit. Apa? Lek dikit dikit. Ya gitu. Dia mana bisa no warung. Bisa kalau di warung ini mainnya pantun. Oh, mainnya pantun. Iya. Oh. Kulping, kulping. Artinya? Dipukul pingsan. Kulping. Iya, ini kulping. Apa? Lu apa? Gua jawab lagi dong. Apa? Kulki sedang ti, kulki sedang ti. Apa tuh? Lu pukul, gua takis, gua tendang, mati. Panjang lama. Panjang. Dang ding dong. Apa? Dang ding dong. Bunyi bel dang ding dong. Dung dung cerek. Apa? Orang main wayang. Begitu deketin cewek. Iya. Gua pengen lah. Sayur tahu campur lalap. Sayur tahu campur lalap. Hawa gelap. Jangan begitu. Pasar. Ada hujan, ada basah. Apa tuh? Artinya Bosen ah. Buset, iya ya. Piring kaleng, bukan piring kaca. Gua ngasih tahu tuh. Syukur kalau udah pada tahu. Mah, Mahna, rumahnya di mana? Oh, Mahna, rumahnya di mana? Heeh. Nama gue bukan Mahna. Lehpir dong. Apa? Boleh mampir dong. Bangsat, Artinya, bangsat kickball. artinya. Tentu saja tidak boleh. Gol. Masuk kipernya kebobolan. Eh, Pak Wok nggak? Bapak bewok nggak? Kalau mempen. Tuh, kalwok mempen. Kalwok mempen. Apa? Memnya jam panjang-panjang kan yang kena. Kalwok mempen apa tuh artinya? Kalau berak emangnya kenapa? Cia eh. Tuh, gak, tuh gak. Apa? Tuga apa? Apaan? Mantu gagal. Deketin cewek tuh Deketin cewek yang bener. yang bener dong. Deketin. Jangan godain pelayan gue deh. Iya. Cinta kalau sudah bersemi dimanapun tidak pernah ketahuan. Orang India bilang, Tuh. cinta itu jangan dipikirkan. Kalau dipikirkan dulu bukan cinta namanya. Apa? Betulkah sayang? Sayur asem. Pret tuh cuy. Apa? Sayur asem. Sayur asem, sayur lo deh. Apa tuh? Muka lo asem deh. Iya. Semgayur. Apa? Apa semgayur? Semgayur. Apa? Kalau nggak ada asem, malu nggak nyayur. Ini, Gak maksa tip up. Apa? waduh, Gak makan sayur gak apa-apa. ini jauh amat. Banyak jalan menuju Roma. Hah, Roma dulu lah ya. Ini gue Ada ikan berenang di sungai. Wah, dipancing enak itu. kalau nggak tangkap. Ini kita sekolah dari tadi nggak masuk-masuk nih kelihatannya nih ya. Ya. Sepi nih warung saya aja sepi. Sebetulnya ini lu kumpul-kumpul ada apa? Iya, Hah? ini Gua ngasih tahu lu pade. Kenapa? Pade. Iya, kenapa? Ya apa? Iya. Lu jangan sewot gitu dong. Ya apa dong buruan. Iya. Jadi lu mau ngapain? Ih, mau sekolin dari tadi udah masuk ini dari tadi nggak masuk-masuk. Hah? Dari tadi nggak masuk-masuk Kalau nggak dari bel-bel. tadi juga nggak ada yang datang ke sini, nggak ada yang beli. Gurunya sekarang lagi arisan. Lu ngapain di sini? Kan lu ngapain orang dagang lu ngapain? Lu ngajak gelut lu ya? Orang dagang ngapain kayak gua nggak punya kerjaan apa lu maunya apa? Lu maunya apa? Ya jangan galak-galak gitu Mas, jangan melotot kayak cacingan. Bayangin gimana nih warung nggak sepi, dianya galak. Ketahuan kan ada pelayan manis gini jadi banyak yang datang. Ya kan Kalau jadi lihat dia sih jadi pada datang. balance, jadi balance. Lu gue galak, Emangnya balance apaan? Apa beler? itu yang mabok. Beler. Ini ada apa nih sepi tumben? Ini gua mau ngasih tahu nih. Gua kan lama kerja di sini. Iya benar. Aduh buruan nih lama banget. Jadi gua sih mau kamu. bilangin, lu sabar dong. Ah, ntar kita nonton. Tapi yang bayar lu. Ini sekolahan yang di sini, Iya. kenapa sepi? Kenapa? Karena sekolahannya udah digusur. Udah digusur. Oh. Ah.